Tamacahut n Dda Muḥ. Dda Muḥ-agi mačči ḥaca yiwen i yellan i tmurt, ḥaca nutni. Mais alors amezwaru akk deg-sen exactement netta ibeḥriyen n wedrar. Parce que llan ibeḥriyen n lebḥer, llan ibeḥriyen n wedrar, yak akka. Dda Muḥ-agi ihi isɛa tamɣart-is, qqaren-as Tadda Muḥt, et puis isɛa mmi-s mazal-it yedduḥ, qqaren-as Dda Muḥ amecṭuḥ, llan diɣen wid i s-isawalen Muḥ n Dda Muḥ, ça dépend. Dda Muḥ-agi ihi mi wen-d-nniɣ, leɛmer i d-iṣewwer même pas taxbizt n weɣrum ad tt-id-yawi s axxam-is, d tamɣart-ines i d-ixeddmen fell-as, anɛam ih. Tettṛebbi tiyuzaḍ, iwtal, txeddem tibḥirt, et puis tettawi ar Draɛ Lmizan teznuzuy dinna. Tettsellik-itt yeɛni. Dda Muḥ netta pendant ce temps, yettɣimi deg uxxam, yettak-as abiberon i mmi-s, yettak-asent lɛelf i tyuzaḍ, yettak-asent aman, mi d ayagi kan i ixeddem. Tadda Muḥt nettat tessen-it, teẓra-t d ameɛwaju, dɣa ur tettkal ara fell-as. Netta dɣa c'est comme ça, efk-as ad iṛwu iḍes, irna aclal aqlal, d asqaḍ. Bu, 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 bu. I yiwen wass, Tadda Muḥt tuɣ-d taqbuct deg yiɣi. Mais alors azekka-nni ṣṣbeḥ, mi akken i tekker akken ad truḥ ar Draɛ Lmizan, i tugad, tenna-yas, nnah, nnah, iḥeqqa, i teqbuct-nni n yiɣi, tenna-yas, fkiɣ aqerru-s ar d as-tt-isew. Yerna wellah ma yeǧǧa-d ula d tiqqit. Amek ara texdem? Tenna-yas, lameɛna, a Dda Muḥ. Yenna-yas, acu? Tenna-yas, ad k-weṣṣiɣ ɣef tlata leḥwayeǧ. Ḥader, ḥader, ḥader. Yenna-yas, du, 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 bu, i ben quoi, acu? Tenna-yas, d'abord ad tɛasseḍ mmi-k, ḥader ad d-iɣli seg dduḥ. Yenna-yas Dda Muḥ, du, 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 bu, ad t-ɛasseɣ. Tenna-yas, tis snat, ḥader ad ffɣent tyuzaḍ ɣer berra. Yenna-yas, du, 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 bu, ad tent-ɛasseɣ. Tenna-yas, troisièmement, taqbuct-ihinna i ǧǧiɣ sufella n l'étagère, tinna d ḥellejɣar ay d daxel-is. Ḥader anda i tt-tettnaleḍ neɣ muc ad temmteḍ. Nettat a Dda Muḥt, nettat a Dda Muḥt, i tessen-it. Deg mi i s-tenna d ḥellejɣar, teẓra lukan ad yebdu taqbuct-nni n yiɣi, awah, wellah ma yettaxer-as alamma yemceḥ-itt akk. Deg mi i s-tenna akkagi. Et puis diɣen azekka-nni d Remḍan, c'est pour ça tebɣa ad tejmeɛ taqbuct-nni n yiɣi, ad tt-tejmeɛ bac akken ad ṣeḥḥren yis. Tadda Muḥt ihi dɣa teffeɣ. Dda Muḥ iqqim weḥd-s, izuzun mmi-s. Qqar-as, nekkini d Dda Muḥ ameqqraḥan, nananan. Keččini d Dda Muḥ amecṭuḥan, nananan. Ay asmi ara timɣureḍ ihi mala, ad tuɣaleḍ d Dda Muḥ ameqqraḥan, nananan. Ma d nekkini ass-nni ihi mala, ad qqleɣ d Dda Muḥ aciban, nananan. Ad tesɛuḍ arraw-ik ihi mala, ad k-qqaren a baba Muḥ, a baba Muḥ. Ma d nekkini ass-nni ihi mala, ad qqleɣ d jeddi Muḥ, d jeddi Muḥ. I dɣa mmi-s-nni yeṭṭes. Et puis Dda Muḥ ula netta yebda yettnuddum. Izuzun mmi-s-nni yedduḥ s leɛqel, s leɛqel, s uḍar-is i t-yezzuzun. Armi ula netta yebda yesxerxur. Yeṭṭes, yettargu. Ihi, iqqel d amilyaṛdir i targit. Yuɣal tellement yesɛa-ten, yuɣal ih, kul ass yettessiɣi. Yerna mačči siwa i Remḍan kan, awah, kul ass, kul ass yettessiɣi. Tellement yesɛa iṣurdiyen. Et puis yuɣal anwi wukud yettɣimi, siwa ileɛluɛen-nni am netta i wukud yettɣimi. Ttɣimin i lqahwa, ddummunen dinna. Et puis Dda Muḥ yessenker akken lɛefsa, mkul mi ara ddummnen, toujours, toujours netta, toujours i irebbḥen. Et puis mechuṛ yisem-is, yuɣal, uy, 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 anda ttruḥun-d ar ɣur-s lɣaci, ttẓurun-t, a sidi. Mi mceɛdli, wi, wi, iruḥ-d ar ɣur-s, ih. Et puis yenna-yas Ceɛdli, a Dda Muḥ, tura nekkni nebɣa ad k-nerr d berzidan. Anɛam, ih. Dda Muḥ yenna-yas netta, ad k-iɛuzz Rebbi, a wlidi, mais nekkini ça m'intéresse pas. Ceɛdli, et puis leɛluɛen-nni irkul ttḥawaten-t, ttḥellilen-t. Dda Muḥ netta après yessetḥa quand même. Yenna-yasen, bon, imi akkagi i wen-ihwa, eh ben yallah. Wwin-t a sidi, a sidi, sɣimen-t ɣef ukersi-nni n berzidan, imiren, et puis Tadda Muḥ tuɣal, tura dayen, c'est pas la peine kul ass, kul ass ad truḥu ar Draɛ Lmizan ad teznuzu dinna tiyuzaḍ, puisque tura dayen iferrej-d Rebbi fell-asen. Ih, dɣa ttɣimin akken, et puis, ih, ṛwan iɣi, ṛwan sardin, d axeṣṣar. Eh, Dda Muḥ mi yettargu akkagi, iɛǧeb-it lḥal. Armi yedden uyaziḍ. Iqqi, iqqi, aww! Ɣa Dda Muḥ yedduqqes-d. Iɣil Les pompiers i d-iɛeddan ttjewwiqen s uzewwaq-nni-nsen. Ini-as: "Cɛel tmes, ayhu!" Yesder-d akka, iɛawed akka, iwet mmi-s-nni yellan yedduḥ, yewwi-t-id i lqaɛa. Iṣeɛṣeɛ uqerruy-is n mmi-s-nni meskin. Qrib yemmut. Ili-d tawwurt, ha tiyuzaḍ-nni ffɣent akk, ferfrent s temḥeǧǧal s tid yurwen. Dda Muḥ itbeɛ-itent d tazzla, ittɛaraḍ ad tent-id-yerr, iqqar-as: "Tec, tec, ha, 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 yi-tenɣeḍ Dda Muḥ, tec, tec!" Mi awah, ta terwel akka, ta terra akka, rewlent akk tyuzaḍ-nni. Ad d-iṭṭef tura. Dda Muḥ iwala ulac times, iqqel inejmaɛ ar wexxam. Isekkeṛ tawwurt, iqqel ar mmi-s-nni, yufa-t yettru. Irfed-it-id, iqqar-as: "Cct, susem, allez!" Mi mmi-s-nni yeggumma ad yessusem, armi bessif i yessusem. Allez, yerra-t ar dduḥ-nni-ines, et puis yezzuzun-it diɣen. Akken i yezzuzun-it, izunzen weḥd-s weḥd-s. Iqqar-as: "Ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, lliɣ d Ziddi Muḥ. Et puis tura mi d-ukiɣ, toujours din kan a Dda Muḥ. Ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, ṛwiɣ ikkil d yiɣi. Et puis tura mi d-ukiɣ, ula d aɣrum ur t-neṛwi. Ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, qqleɣ d président maḍi. Et puis tura mi d-ukiɣ, susem kan, susem a wlidi." À la fin, iṭṭes mmi-s-nni dayen. Dda Muḥ, netta yettxemmim i tmeddit. Yebda ikeččem-it lxuf. Iqqar-as: "Ay, ay, ay, ay tenɣ Dda Muḥ tameddit-agi diɣen. Ad d-taf tiyuzaḍ rewlent, et puis mmi-s ifeddex. Ay, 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 ay tenɣ." Netta Dda Muḥ yettagad tamɣart-is. Ta Dda Muḥ nettat diɣen tewɛer. Awah, mi ara tebdu leɛyaḍ, ula akka i yettergigi zdat-s. Ini-as: "A lal, lal, tameddit-agi, tameddit-agi diɣen ay terwi." I meskin iẓra i t-yeggunin. Ini-as: "I leɛnaya Rebbi, dɣa ddunit-agi-inu." Ini-as: "I dɣa tura d tagi ay d ddunit?" Ini, ini, ini. Ini-as: "Bla Rebbi, allez." Ini-as: "Bla Rebbi, ar d nɣeɣ iman-iw ay axir, imi akkagi." A Laṭif. Ixẓer akkagi, ixẓer akkagi, yebɣa ad ineɣ iman-is mi yeɛweq amek. Immekti-d ta Dda Muḥt-nni. Ini-as: "Amek akken i yi-d-tenna ṣṣbeḥ-agi?" Ini-as: "Iḥeqqa tenna-yi-d taqbuct-ihin sufella l'étagère." Ini-as: "Iḥeqqa tenna-yi-d teččur d le poison." Ini-as: "Iba tura ẓriɣ amek." Ini-as: "Bla Rebbi ar tt-sweɣ akk. Après mi mmuteɣ imir ad tɛeggeḍ ɣef yiman-is." Ini-as: "Allez, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, imi akkagi i yura deg yixef-iw." Netta lqedd cwiya kan, armi yuli ɣef tkursit, iddem-d taqbuct-nni n yiɣi. Iqqim imir-nni, iqqim-as ɣef sseɛd-is. Ini-as: "Le poison-agi, yelha, ccah." Ini-as: "Le poison d le poison, meqqar axir win ẓiden, yak akka, neɣ aha?" Ini-as: "Mi le poison-agi izad, pa, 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 pa." Dɣa yemceḥ-it akk, ur d-yeǧǧi ula d tiqit. Après imir yeẓẓel deg wusu. Ini-as: "Tura ad d-tas lmut, meqqar ad yi-d-taf deg wusu am nekk am lmumnin." Ini-as: "Ah, rju kan ciṭuḥ. Tura ad tecɛel tmes deg uɛebbuḍ-iw, après ad mmteɣ." Yeqqim, tɛedda nefṣ n ssaɛa ulac, tɛedda ssaɛa ulac, igumma ad yemmet. Ini-as: "Le poison-agi ayɣer akka? Yettɛeṭṭil." Après immekti-d diɣen, yesɛa taqerɛet n Ricard yeffer-itt, yewwi-as-tt-id Umeḥmuḥ, mmi-s n xalti-s, yewwi-as-tt-id asmi d-yusa i Fransa, iruḥ-d les vacances. Ini-as Dda Muḥ: "Iḥeqqa wellah ar tt-sɛeddiɣ, ih, lmut ad nemmet." Ayih, iqqim-as diɣen i tqerɛet-nni n Ricard, sew, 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 armi yewwet-itt, armi ur iferreẓ ara abrid. Et puis Ricard-nni, mi yexleḍ akked yiɣi-nni yeswa, dɣa yexdem tameɣra deg uɛebbuḍ-is. Dda Muḥ yenna-yas: "Ah, ah, tura ad mmteɣ." Icɛel, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Yeɛreḍ ad yeṭṭef aɛebbuḍ-is, iɛewwa, izemmer akk iman-is. Mi netta yenna-yas: "Ça fait rien, ihi, le poison, le poison n wass-agi." Yenna-yas: "Ad ig Rebbi kul ass ad ttmettateɣ akkagi." Ṭak, ṭak, yeqqel ar wusu. Et puis deg wakken i tezzi leɛqel-is, yewweḍ kan ar wusu, yebda yesxerxur. Diɣen yettargu, zuna am wakken yeqqel netta yeskeɛdeli. Yeqqen tlata tcucayin-nni n ṣṣelliɛ n Sṭembul sufella uqerruy-is. Et puis yettessiɣi, itett sardine, zlabiyya, qelb lluz, itett, itett armi yeggumma. Et puis wacem lḥeṭṭa. Et puis ta Dda Muḥ, alors toujours ɣef yidis-is. Teqqar-as: "Caylellah, Dda Muḥ, anɛam." Acu akken i k-qqareɣ, Dda Muḥ? Dda Muḥ alors iɛǧeb-it lḥal. Armi paf! S anwa i d-illin tawwurt? Tawwurt-nni n berra. Isla-yas tujjaq, dɣa yuki-d. Ṭṭlam. Ziɣ d Tadda-Muḥt. Isla-yas tebda. Ala, la, la. A Dda Muḥ! Ah, ad ttekleɣ fell-ak! Ayɣer ur tceɛleḍ ara taftilt? Dda Muḥ, netta yenna-yas, ayhu, waqila d nettat. Yenna-yas, i, amek akkagi? Ayɣer i selleɣ? Imi normalement mmuteɣ. Neɣ ula tura mazal diɣen. Yekker. Ttergigin iqejjiren-is. Ipi iwala Tadda-Muḥt tecɛel tafat. Mi tsen yebda leɛyaḍ. Tadda-Muḥt, a mmi, a mmi! Truḥ ad t-id-terfed, twala anyir-is d azegzaw. Tenna-yas, ay amxix-iw yeddeɣdeɣ. A, tiyuzaḍ-nni rewlent, ha-t-aya wergaz! Yerna ziɣ yeskeṛ. Ay, a yemma, yesraḥeɣ akk axxam. A nnger-iw a lqecc-iw. Ay amxix deg-i yersen. Tettɛeggiḍ Dda-Muḥ. Tenna-yas, ah, amek ay akka a Dda-Muḥ, ay acciwen ma d kečč ay d argaz? Yenna-yas Dda-Muḥ, susem ad ig Rebbi teččiḍ aqerruy-im, susem aql-i qrib ad mmteɣ, qrib ad d-tegriḍ weḥd-m. Tenna-yas, amek akka ad temmteḍ, ad d-griɣ weḥd-i, keččini aql-ak-id am yilef. Yenna-yas Dda-Muḥ, ara ǧǧeɣ iman-iw. Tenna-yas, amek, amek? Yenna-yas Dda-Muḥ, ḥelejɣar-nni sufella n l'étagère, swiɣ-t. Tenna-yas, ḥelejɣar-nni? Anaɣ diɣ i jemɛeɣ i Remḍan, azekka d Remḍan. Yenna-yas, d kemmini i d-yennan ḥelejɣar. Tenna-yas, ad k-id-tas teqriḥt, ama d kečč ay d argaz. Ih, nniɣ-ak. Nniɣ-ak d ḥelejɣar bac akken axaṭer ugadeɣ ad tesweɣ, tura keččini tesgurgureḍ. Tenna-yas, bucḥiḍ. Dɣa teṭṭerḍeq d imeṭṭawen meskint Dda-Muḥ. Dda-Muḥ ula d netta yettru. Mi mačči c'est-à-dire yendem, yettru g lferḥ, imi yeẓra tura ur yettmettat ara. Yenna-yas, a wi ddren, ah, a wi ddren, ad ḥedṛeɣ asmi ara tuɣal Lezzayer lemxeyyer di Luṛupa. Ttrun yerkul imir, imir et puis ssakin-d mmi-tsen. Mmi-tsen-nni. Ɣa ula netta yebda leɛyaḍ, yettɛeggiḍ akteṛ imawlan-is. Lǧiran mi sen-slan, nnan-as, wagi d ḍellam neɣ d agerruj ay ufan? Dɣa atnad uzzlen-d akk. Et puis taddart akk, iwweḍ-iten lexbar. Wa yeqqar i wa. Ay yefka-d Rebbi lmumnin, fkan-as i Dda-Muḥ taqbuct deg yiɣi, ɣelmen-as-tt-id, tiyuzaḍ-nni mi d-iɣli yiḍ, yerna d asemmiḍ, nnejmaɛent-d weḥd-sent s axxam. Quand même, Dda-Muḥ akked Dda-Muḥt ɛelmen Remḍan-nni à peu près am nutni am lmumnin. Alors ihi, imusnawen, les intellectuels, neɣ a sidi, nnejmaɛen, nutni toujours akka, mkul mi ara yili kra ad nnejmaɛen, akken ad meyyzen, c'est-à-dire amek, sebɛa wussan, sebɛa waḍan. Nutni refden, srusun, kemzen iqerray-nsen, acu, c'est-à-dire acu i d lmeɛna s teqsiṭ-agi. Ami sebɛa yam, imusnawen-nni fran-tt-id akkagi. Nnan-as tameṭṭut yesɛan mmi-s yedduḥ, et puis tettṛebbi tiyuzaḍ, il faut pas que jamais, jamais ad teskiddeb i wergaz-is, iɣi ad terr d lpoison neɣ lpoison ad terr d iɣi. Et puis, même argaz-is ad yili d afinyan, même ad yili d asqaḍ, et puis surtout, surtout, dɣa, alors là, ma yella d Dda-Muḥ.